علينا وعلى آل المدينة. Ayo terus, masih kuat, masih kuat. Ayo, kemari aja, kemari. Ini mau panasan. Ayo. Ayo, yang lagi. Nah, iya. Ayo, maju, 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 masih kuat, masih kuat lagi. Ya. Ya, enak. Jadi dekat motornya. Ya, ayo, ayo, maju, maju, ayo, maju, maju. Nah, Ayo lagi tabu, tabu, tabu. biar enak. Dah, udah, cukup, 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 cukup. Ujuk dah. Bang, Ada apa, Bang? Buset, dah, ini maksudnya apa sih, Bang? Kenapa gue di kampung gua? Lu nggak tahu di sini lagi ada acara. Oh, di sini lagi ada acara, Bang. Buta mata lu. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, itu kayu dibikin papan. Bang, ini rombongan datang dari mana? Tapi lu kampung gua kudu sopan. Oh, jadi kalau rombongan saya lewat sini kudu sopan. Kudu sopan, Bang. Bang, sebelumnya ayah ngucapin dulu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi begini, Bang. Maksud lu? Jalan-jalan ke pasar Jumat, pulangnya mampir ke Keramat Jati. Iya. Bang, ayah sama rombongan datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Waduh, Bang. Perkara terima ntar dulu yang namanya kampung apa namanya, Bang? Oh, kampung Gusti banyak jawara, banyak ulama yang kesembarangan masuk, Bang. Iya. Bang, mangga kue ini matang tengari kalau diputik-putik sama dahan-dahannya. Kalau abang datang kemari, ayah pengen tahu maksud dan tujuannya. Oh, lu pengen tahu maksud dan tujuannya? Gua pengen tahu, tahu. Rombongan gua datang kemari. Gua pengen tahu, Bang. Bang, belum dibilangin. Belum, Bang. Nah. Bang, kalau kata juragan gua ada siang, ada malam, ada bulan, tentu ada matahari. Ya. Bang, kalau bukan lantaran tuh perempuan yang di dalam, gak bakal ini Bang Andi rombongan datang jauh-jauh datang. Oh, Bang Andi beserta rombongan lantaran perawan ke kampung saya. Lantaran perawan, Bang. Waduh, bener-bener ya bawa rombongan mana banyak banget. Iya. Bang, burung duri terbang di awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Abang kemarin datang perawan, emang di kampung lu gak ada yang cakep. Waduh, sembarangan Bang Ardi. Aduh. Bang, Ya. kalau kata Bang Ardi, burung nuri jangan ditangkap, ntar burung nuri bisa mati. Ya. Di kampung juragan gua Bang Ardi bukan gak ada yang cakep, cuman Neng Sarah yang mudah nyangkut di hati. Waduh. Ntar dulu, Bang. Di sini Nang Sarah ada dua, yang satu tukang kopi, yang satu anak juragan gua. Waduh, ada dua. Iya, ada dua. Bapaknya siapa? Gua pengen tahu. Nama bapaknya siapa Bang Ardi? Bapak Agus. Benar, tuh. Bapak Agus. Benar nggak? Pak Agus benar. Benar. Engkongnya siapa? Buset nanya engkongnya. Iya. Nanti mau tabokin. Iya benar Pak Agus. Bapak Agus benar Bang itu. Benar Bang. Iya. Jadi pengen masuk. Pengen masuk Bang. Berkeras lu pengen masuk. Pengen masuk. Berkeras. Iya. Emang ikan ditusuk di pinggir empang baik-baik kena uratnya perkara masuk uratnya Bang. Kalau di sini ada syaratnya. Oh jadi kalau mau masuk ada syaratnya. Ada syaratnya Bang. Bang ke Tanah Abang beli limo jangan lupa sambal kecapnya. Maksud lu? Kalau emang itu yang lu mau coba lu sebutin apa persyaratannya. Oh, jadi pengen tahu syarat orang kampung Gusti Bang. Pengen tahu Bang? Bang, kuda lumping dari Tangerang ngedipin mata nyari menantu. Pasang kuping ibarat terang ini ada saya punya jago-jago satu persatu. Oh, jadi kalau rombongan gua mau masuk ke dalam ada syaratnya kudu jagoin jago lu satu persatu. Iya Bang, enak aja Kudu lu. berkelahi. Berantem. Bang, kalau kata Bang Ardi tatap bintang di langit berawan-awan, gua Ya. hitungin beribu satu. Berapa banyak lu punya jagoan bakal dihadapin sama jagoan Bang Ardi satu persatu. Oh, jadi berkeras Bang. Berkeras, Bang, masuk. kalau kata bos saya nih yang punya kampung Kalijodo, ibarat Bang muka cemong main di empang, ikan cepat jangan dimatiin. Ngomong emang gak cepet kita buktiin. Lu pengen bukti? Gua perlu bukti. Mana gua pengen tahu jago lu? Gimana dulu? Oh, gua begini dulu. Mana sih? Lu, yang mana sih? Lah kan bapak yang berantem ini. Ayo bapak berantem. Bapak! Bapak! Oh, udah lu aja dulu. Lu tuh ngapain? Ini lu jagonya. Ini jago gua. Gua juga punya jago. Nih jago gua Bang, 18 jahitan. Oh, kena kebanyak. Oke, sebuntu. Buset, banyak kan kambing lu. Sebuntu. Ayo, Bang, Ada apa? pegang mic nih, bisa nggak lu? Ayo. Kebon jauh Kamal Muara udah barang tentu jauhan kali semanan. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara nih, lu lihat kunci legenda buka permainan. Oh. Ayo, jeng. Ayo, Bang. Kunci legenda. Iya. Pedang, pedang. Ya, ini udah pentil jambu. Gimana nih? Iya, iya, ambil kilo. Oh, aduh. Wih. Oh. Awas, awas. Ini nih, jangan nih. Ini nanti. Oh. Woi. MC kan bapaknya. Buset. Menang dong. Nih, taruh kain. Ya alhamdulillah nih, berarti dari rombongan besan gua. Tenang aja, juragan gua juga lagi nukerin. Oke. Itu udah gua kasih yang mentah, ntar gua kasih yang matang. Ini baru yang muda, belum yang tua. Lawan. Ini disebut si kucing kurus mandi di papan. Ya. Badannya kurus berarti ini jago kurang makan. Buset, emang udah dikasih makan. Bantuin apa, Bang? Udah lu dulu. Gua mau ke belakangan. Yo. Bapak, memang peci gua warnanya hitam. Betul. Pakainya juga kudu dipaksa karena nggak muat. Sebenarnya hari ini gua nggak mau berantem. Berhubung lo yang maksa apa boleh buat. Kok. Bukan. Kurang asal man ini. Ayo, lu hadapin. Gua hadapin. Waduh. Ini yang dibilang si tukang ngomong pegang pikulan mulut-mulut muntah-muntah. Ya. Ini kalau ngomong lu punya pikiran nih gua bakal pukul. Ayo. Nah, ini baru yang kedua. Oh. Dari Bapak Haji Kacung tuh. Oh, sawer. Tangkepin. Dari Bapak Haji Kacung. Oh, Pak Haji, Pak Haji, nih, kecil Pak Haji. Tuh, kantongin tuh, kantongin, gua sayang. Kantongin udah, udah. Ayo. Tenang. Ayo. Iya. Iya, banyak. Dari juragan gua lu juragan tuh Mana mana? begini aja, tandain Jis. Iya. Tandain. Oh, tandain. Tandain. Sini duitnya. Iya. Apa? Kalau yang nyawernya seraknya sama golongan gua nyawernya belum hari. Banyak gua. Kalau apa serak sama lu Banyakan lu. Banyak gua. Tandain Jis. Gua batasin. Oke, oh batasi. Oh. Kayak orang kayak Dulu. Ini lu kemarin nih. Bentar dulu. Itu batasnya gedean dulu, tolol. Harus jadi. Lah, kebanyakan dia. Weh, orang sama kaya nggak mau kayak begini. Gimana? Emang jangan begitu. Ayo. Jangan. Waduh. Ini duit dulu lagi diurusin. Ayo. Belum nih, ini rombongan gua belum. Juragan gua lagi nukerin. Duit. Enggak, sendalnya ketukar. Coba ini. Ayo. Gila kali bocah. Pegangan. Ya, sini. Enggak ada tambahnya, pegang. Mungkin pegangan tambahnya. Enggak ada. Ya. Bacok bang, bacok. Oh iya udah tanya tanggung-tanggung, matiin sekalian tua ini. Iya, Oh, dibacok jangan dia. Lu kan yang ngajak gua Gua kagak bayar. sama lu. Gua kagak bayar lu. Lu Roman ambis amat lu. Tabok bang, tabok. Emang giginya lagi ngentak di alas. Biarin biar sembuh. Ayo. Nah, gua si Ayo, gigi hadapin. caranya sakit. Hancurkan Majapahit. Udah. Tuh, dari juragan gua tuh. Juragan lu. Gua yang jatuh lu. Oh, makasih Bapak Haji. Tuh, Bacot aja. itu juragan gua ya. Apa? Juragan gua belum. Juragan lu belum? Iya. Apaan lo? Woi, ini baru yang biru-biru. Ah, emang ntar yang merahan. Oh, duit cepean. Ini orang men. Apa lo? Jago. Jagoan lah udah mundur. Wajar gua kalah. Ngapain? Gua belum ngopi. Oh, belum ngopi. Itu apa itu kopi dibawa-bawa. Mundur. Gak bisa. Izinkan juragan gua maju ke perang. Bisa berapa bisa? Berapaan lu? Ayo tahu lawan, bapak Mau belakangan. tujuh perasaan apa? Pertamina, Pertamina. Persalinan. Buset Pertamina. Lo mau masuk? Wah ya. Masa muda itu kawan. Wah, Siapa nama lo? Nih si Bonan. Apa Bonen? Si Bonan kalau bobo sambil nenek. Bonen. Weh. Sotong kali terme. Ke pasar membeli madu. Rame nih. Jago sama jago. Oh jangan berani. Buat. Klik. Wah, musiknya ganti. Apa lo? Dua kursi. Saya tembak dulu dah. Lu jangan yang bukan Bonen. Jago mulu. Woi. Orang kayak maling ayam lu. Woi. Perjanjiannya latihannya nggak beginian. Emang apa? Latihannya nggak disiram. Nggak disiram. Emang apa? Lalu malu-malu gua ya. Jago mulu. Lah kan dibayar beneran apa bohong? Nah, beneran. Iya berarti siramnya. Beneran. Ini masalahnya sound kelihatan. Sound. Iya. Kita mah seperti jambu. Apa? Udah pulang dah, pulang dah, pulang. Ya bang. Apa? Ibarat kembang baru kembang. Maksud lu? Masih satu sama. Oh, masih satu sama. Ini masih ada lagi. Oh, masih ada. Bergerak pengen masuk lo. Udah mundur bang. Hah? Enggak. Gak mau mundur juga. Agak, agak. Lu yang ngadepin. Dua. Lu kalau berantem jangan curang. Apaan? Yang tajam-tajam taruh. Udah. Golok udah. Golok udah. Jam tangan. Udah. Itu gigi. Buset sama kayak. Ini memang sial. Gua enak sama bos Nasut kalau gua yang baik kalah. Kalau lu Iya. tetap bertahan. Kita bertahan. Wah. Nah. Jangan kasih masuk, Bang. Jangan dikasih masuk. RW lagi nyiapin lo RW. Bawa duit. Nyiapin, pokoknya lagi nyiapin. Wah, awas. Kena gigi, kena gigi. Kita gigi beracan. Buset beracan. Wah, Apa lu? galak juga ya. Hebat juga nih anak. Biarin, dia mau buka sarung dulu, dia mau buka kain dulu, biarin. Ngapain lu? Biarin, biarin, biarin. Biarin kita tahu kelakuannya. Biarin Ribet kita tahu. kali, mau bawa kain ribet. Biarin. Bukanya dulu bang, buka. Jali. Apa aja? Nih begini. Malah-malahin aja. Maluin. Nih begini. Taruh dulu. Ya. Tuh. Ini pegang dulu nih. Ya. Nih. Copotin dulu. Terus? Nah, ini baru. Nah, terus? Tuh. Mangap. Ayo. Bang mau mundur juga. Habisin bang, Habisin. lemparin aja bang. Jatuhin. Eh, kan udah balik. Habis, habis sudah. Nah, udah, bang anaknya masih kecil. Iya. PA jangan. Gimana bang? Ah, masih ada. Lagi gua yang masuk. Belum, belum berantem. Ah, Belum. Masih dia masih mau masuk. Masih. Lu gua tanya emang mau kemana lu? Gua mau duduk di pelaminan. Pelaminan Iya. Pelaminan gua hancurin. Duduk di bangku. Bangkunya gua umpetin. Duduk di karpet. Karpetnya gua gulung. Gua masukin ke kamar. Gua ngikut. Eh, gua juga ngikut. Kamar Ah, ngikut. Udah, lu lebih baik mundur bang. Mundur. Lu nggak mau mundur juga? Habisin bang, habisin bang. Cakep, Tom. Bangus, bangus. Bagus. Giliran kamu nggak ada yang nyalon. Bisa. Emang gua mau makan tangan sih. Lawan. Bisa. Gua belum makan. Udah, ntar ada, tenang. Juragan gua lagi nukerin. Kemarin duit. Sendalnya ketuker. Lah adem banget dari tadi. Ayo. Mundur bang. Golok-golok nanti. Nih. Oh iya. Lu main golok, kita juga main golok. Iya dong. Iya dong. Pokoknya kalau dia kenapa-napa, bininya gue urusan gua, Bang. Hah? Kalau dia kenapa-napa, bini urusan gua. Emang lu mau dia. Ya, emang apa? Jalannya begitu tuh. Ya amit-amit. Ayo. Diambil. Golok lu diambil. Besok bini lu diambil. Warga masuk BCS. Ngomong apa ya? BPJS, BPJS. Ya gituan. Ngomong AU lu. Bang Ade, hari ini sanggup nggak ngeliat darah? Ada yang sanggup? Kira amat dia mau nikah. Ada yang sanggup nggak? Ada yang sanggup? Saya emang nggak sanggup. Gua mah ngeri. Sebabnya ada rumah sakit wasana wasani. Usah di sana. Wasani mah jauh. Duitnya enak. Udah. Ada air lagi. Ada air lagi. Udah nggak ada air, apa? Gimana sih lu malu-maluin gua? Emang jago-jago orang kampung ya. Iya, orang kampung. Oke. Bagaimana bang? Bodoh. Udah boleh masuk? Bang, sekarang begini tangga, pokoknya orang tangga dibikin dalam kayu benari. Ayah bangga, beriku bangga. Nih, mantu yang begini nggak cari. Jadi rombongan besan udah boleh masuk? Udah boleh masuk, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, bantu untuk lagi. Ini hari Senin, besok hari Selasa. Iya. Ini hari jadi pengantin dan barang berperasaan. Waduh, ampulan-ampulan. Ya, ayo. Alhamdulillah. Yuk, laki maju. Laki pengantin laki maju. Tahan Bu, tahan. Ya masukin. Tahan. Ya. Tahan. Ibu mundur, Ya, oke. Musola, ke musola ya, Pak. Ya. Ayo dirandeng. Iya. Bapak, di sebelah kanan. Pengantin sebelah kanan. Gitu. Mau ke sono ke Ya. musola aja. Mau Iya, Sang. Ya, lu kata jangan. Laki sebelah kanan. Oke, digandeng pengantinnya Bapak ajak ke musola, ya. Nah, ayo ngikutin yang belakang, ngikutin terus. Yo.